Pini puthot labangso achatai along pen rat aphan kapaklang pon abirta lake inut aphansi neli kahumri dam aputhak alam nanglitum labangso video angton pen lang-ik tha. To pini neli dak karjap lake dak Malasi Kro arong si dolo, lake 26 Duarbagori angkang along si dolo. Ladak ke Rilipson Ronghang alangli hem lo, alangli keso arjiding piklo. Si labangso keso komatsi rap abang dolo ma pa kerap rilang ma, mate alangli akeso kesung kopi apot ko-an angdeng si labangso akeso arji keding ma aputhak neli nangtum aphan nangpaklang-etpo. Lapen ladak ahem, hemtun atum aphan neli asomar atum aphan, lapen amunpi atum aphan, lapen alangli chor atum aphan neli arju-etpo lapen keso abang aphan ta nangpaklangpo. Cameraman pu vantha, lahelo alangli Rilipson Ronghang ahem lo. Lasi neli karjulong ateng pote asopo ta abang ave pusi pu. Lasi neli nanglitum aphan labangso video nangpaklang-etpo, nangtum angton nanglang noi camera. Aphanlo, lasi alangli keso alam aputhak arjiding klui pen akeso aputhak alam arjulonglo, lasi neli nanghumrilo. Lasi alangli akeso, nanglitum labangso alangli akeso arjiding piklo si pini nangtum labangso keso kesung alam aputhak kethe keding atum aphan kachethan unji, kachepaklang unji, keduk kesung alam mo kachepaklang unji aphan lason social media atum ahin pen ta nangkahumri dolo ma? Humri re. Vangvepin la? Vangvepin la, ajok ta vang vangve ta. Ta aphrangsi nangli men chethan tha, lapen nangli chor amen ta nangli than tha. Neli men ke Miriam Terangpi. Lapu nangli chor amen ke? Lapu ke Rilipson Ronghang. Rilipson Ronghang. Nanglitum asomar bang ko-an? Bang throk. Bang throk. Pinso bang phli, arloso bang hini. Ante alangli ke keso kacholong cheng ke kopi pensi keso cholonglo la? Keso ke lapulo, ani angsam apot nelitum ha kini lason hadak pakhor along sa chodanglo, sa dang pen amatsi lapu dang todunlun pajalo. Nelitum ha la kini krohem asarpi pen. Amat ke lapu sa chodanglo, junlo, kini asap sap, amat so sa kedang pen amat neli ta an chotun, an chotunlo laso ketun ahut amat ke lapusi archak lo ho. Archak loklo amat ke kechoi ma lo. Aphi ke lapu krep ong ong, krep ong ong, alam ta velung ke lason anta vung-etlo amat neli choi ma pulo. Ingthur bom ta odun hesi choi ma pulo, lapu thur thekthe ong amatsi ako anut kabang lason rong isi aphan chehang dam. Inut banghini nangdunlo ke. Lasi ako dak nelitum pahem chevanlo. Lane ne kedam pen ne kachingkoi dam kali. Kali di. Ha, rut kedam lason ni Deobar ni. Ante laso keso kacholong pen pining pen anke ningkan ko-an lo? Ningkan phli lo. Ningkan phli pen ne la non ningkan pho pu nang. Ningkan pho nangkachoklo. Ningkan pho nangkachoklo. Ante la nanglitum labangso akeso kacholong pen nangtum kemeji aphan kachelang dam konat nani ta ponlo ma? Nelitum kepon ke ha, dak pen kepon cheng ke ha Diphu, Diphu pen ha Guwahati. Guwahati an ponlo ako dak pen vandet, dak pen vandet ta alam ave, ke ta avelang ke ho, chiklo jon ni jon thom dak ko dolo ako alam dolo. Dak ave ke, kemalis ni thek ta ho, pu ma ha Borlangpher pondet. Ke ha Borlangpher pon, ke dak ta malis. Penang an malis ha so ho akeng, sap sap chijor theklo he. Amat ke nelitum hadak pen ko chevang thujuilo. La along along keso kelang kemeji aphan kepon pen ta keme un-edet pen apotsi puthot nanglitum hem chevandet lapulo ma? Chevandetlo. Nanglitum labangso se kechelang bom ha Guwahati bethe kepon ahut tame kethe keding atum pen nangtum aphan kerapdun dolo ma labangso keso aputhak? Kerapdun mane hala Richard aphan kechiningri pu la phone pen he. Kini suri throk pu ne pine. Suri throk. Oh. Pidun. La-an vet la. La-an vet la. Ante laso na jok tang pi bang vet la. Te nanglitum labangso keso kechelang aphan hi hi kepon ke konat pen atangka lo, nanglitum methang akhi pen lo ma? Methang akhi lo, ako labang nang, na hi nangrapdun hi la ko don rap pen la puriya ako la kini mondoli pen apon. Nanglitum labangso se kechelang ahut pine chainong chelong kachepadoi dolo ma, longle phelang kachepadoi dolo ma? Chainong hai lo kejor. Chainong hai lo kejor. Ta nangtum along tin chelang ta me un-edet pensi hem non bikoklo. La hem bikoklo, nang ke chelang athek lo pu amatsi hem bikoklo. Tangte nanglitum non nani na pen akerap jongsi do pulote ahi kaprek ta kachelang damthuji aphan kamatha do ma? Chelang thek la mit Methekji athai do pute chelangdunpo he. Ha, chelang. Tangte non neli nangliphan arju thulang. Te nanglitum non mo pen nangli pulo sir Richard Tokbi aphan nanglitum kepali aputhak lo lasi. Nanglitum neli karjulong ateng pute non la education EM Richard Tokbi nanglitum kachepho dolo pute. Nelitum latum hala neli lokhai angjirpi lo. Latum kani sarpi lo. Oh, oh. Lang lo. Ate ahopo lo bo? Ahopo lo atum la lang, polo. Laphan ke jo. Lang lo, ahopo lo. Ante nanglitum aphan ta bangso keso aputhak non aphi tame nangkehumri dolo ma kopi? Ave, nang majok, bang ave, penang majok ta nang arju chek abang ave. Ave ma? Ave. Alangli nangchehumri re ahopo apok lo pulote. Kosonsi ahopo apok pu kachepho damlo nangli pu than clear thekji ma? Alangli chethan thekji ma lahai aputhak arjute? Nanglitum koson lonte Richard Tokbi pen kachepho aputhak alam nangli than thekji ma? Koson nanglitum, nangli osa aron kachekam longlo? Neli osa aron tong ko. Oh, alangli ningje thekthelo di. Lasi lam ningje thekthelo. Te nanglitum la non la sir Richard Tokbi pen kachepho aputhak alam ke aphuru nam koson pensi kachepholo labangso aputhak than tha he. La kene nelitum hem neli lokhai angjirpi apok lo. Akleng lo. Anke la. Non la Richard Tokbi asarpi abang ke, hala ke akleng lo. Akleng lo. Anke laso adun ke ladak, kene Kangvajan la ko ladak pen dak ke Kukru hem. Non abang alanglitum abang ke non la sir Richard Tokbi abang ke alangtum ke ahopo aron lo. Ahopo aron lo. Chok lo. Tangte la-an kachepho pute alangli arnisi nat nangkachehumri abang ave ma? Ave. Arnisi bang ave, da, Deithor sir ta. Arnisi ladak Dolamara along han kejor atum an aphan Richard Tokbi ahin pen 2000 akeron lapusonsi dak han kejor atum aphan ron krai do. Ante alangli laso, alangli ake ahopo apok lo lapen adon apok lo pulote dak nangkachehumri do ma labangso keso charjulongledet lason ma? Lason arjulongledet ne pine nelitum kedamledetpo. Na kedamtang la sir Richard Tokbi KADF pen kethur ahut laso aputhak cherap nang pu nangtum aphan kachiningri do ma? Nangchiningri lo atum hala sarpi abang, sarpi atum korpi tipi abang thom daksi nelitum si dak vangsi arnam adom phrui lang. Oh, oh, oh. Si aso nangpukang ke mo hai lo pute. Ne kene na puriar an la kene don rap an chelang na. Sakuri bakuri an ta mo chepi sroi na si nangpukang. Ante non alangli halaso KADF pen kethur ahut ke puriar an ke cherap nang mo haidet pulote itum puriar angbong ke chelang longpo, keduk kesung ta cherap longpo pu. Ante non alangli akesung det abong ahut abang ke nangcheraplo ma ante? Cherap relo, thangta avelo. Hem rit ta thangta nanglitum aphan nangkelang pon ave ma? Hem rit ta cherap ta nelitum ke la hemso hemsa ta keron keran ta nelitum aphan ke ave. Oh, nanglitum hemso ta longdundelang? Longde. Nangli Orunodoi longdun ma? Orunodoi pute chu, kene tip longlo. Longlo ma? Ma ko non abang nangchethanpet. Kochoi si nangkangthanpetlo? Her ma chininedetlo. Nangli labangso aputhak dak BJP workers atum aphan nangli chethanthe ma? Chethanlo neli ta. Ning thi-onglo neli. Arni sita hadak lason hala aphom keron ahut hedi. Aphom keron ahut ta neli pulo. Hala kene hala ladak kethandunlo. Joho kosonlo ma, sumi nangthanpet ke, neli kopi pen lo ma oso, la keso abang aphan se chelang ne, dawai mubak, kene nani abiskut chet bak chepipo ma. Neli ke nahok along thekthelo pusi ke, aso ta kethandunlo. Da. Lang nangji pusi neli pulo aso ta. Na non pu ta thang nangkelang pon ta ave. Nangte nangli ration card dolo ma? Ration card abang do. Ration card ke dolo. Aningkan batai tin longdun ke longdun. Oh, la abang longdun. Tame la Orunodoi abang longlo na, ko nang aphi abang nangthanthupe. Oh, nangthanpe. Ante la nanglitum aphan la sang nangkeron ahut nanglitum aphan sang nangkangthan do ma? Sang ke la kene bang ling koi nangpi te, lini kethan than dolo. Lini nangthanpe titi. Son, oh, son dolo. Ante non ke nelitum ke bang sirkep apot ke bang phli ke nang puta men ta longlelang. Longlelang. Labangso aputhak nangli office damlo ma, LAMPS office along nanglitum damlo ma? Damde. Damdelang ma? Damdelang. Hadak ke damdelang neli. Kesung ajoine lo he. Hem ason kave. Ante nangli ahin pen Laso aputhak non nanglitum chephokloklo, Richard Tokbi seta pini anta methang hopo along ta kachevang ave, kachomri ave. Kedamtang arni ke Honibar arni abang ke anuttin aphan tangka poisa keron, seta alangli keso aphan ke nangchelangle, seta KDF kethur ahut ke kadokave poriyar an cherap ra mo ne haidetlo pulote sakori pen chenglok, kesung keboi ahut pen chenglok, cherap chetun nang pu pini arni ta vangvedet aputhak ahin pen nangli pilo keputhuji? Ke ne nangrapre tangte anu mati. Lasi ante nangli ahin pen non nangli chor sodetlo, nangli sopo ta keduk ajoine chongda dam nangkoklo, amethang achor aphan ta che-o tekang nangkoklo. Si labangso aputhak non nanglitum lapu-an akesung ahut si chelang ta memedet pen, un-edet pen dak hem dokoklo, laso aputhak nangli kethe keding atum aphan kerap chohangdunji ma labangso achatai along pen? Neli la, neli chor keso pen ajoine po neli ta chohangdunji pusi mathalo he. Laso keso chelang imu avedetlo lapusi dopikok amatsi, ningkan ningkan ta lapusi pado aret lo. Anke neli tangka poisa kave ajoine laso kethe keding atum nanghon nangjinso meme pu alam lo. Laso nang nahok seta chelangdunpo pu alam lo. Nanglitum labangso kethe keding atum pen jongsi akerap longlo pulote nahok ta ako chelangthuji la. Lapen non abang nangli ke dak Karbi Anglong kethe keding atum aphan lapen aning keme atum aphan do pulote, ning keme atum jongsi do pulote neli rapvek thap pu ajalo bang. Oh, langlo. Asap ta kengkam si jon edi. Lapu thu akengkam. Oh, nangkengkam si lok lo. To nanglitum la-an akeso kerung kepon ta kasiksak do, ante barpi barso ke koposonsi ante kedam unlo? Barpi barso ke lapu hem arlo si atima bibikokpo, ladaksi padodo jalo. Anke la neli si arnivang ta la peri kechok pilo, kevan pilo, non ta telup ya. La barpi ta nanglitum si dak hem pen kevan. Kalang lo, kaita. Ajo phirlo ta. Kaike ta, barso seta, barpi seta. Lalo, barso ta hala atima luntan. Hadak ke Dimklong along ke dak pen ke thurun-e pinlo ke di. Thurun-elo lapulo. Pu alangli ke komat along te? Neli munpi akleng. Nangli munpi lo di? Te nangli lokhai lapu-an honghap hongro akeso lo, lapen kerung kepon anta mo ilitum theklonglo. Tangte barpi bang arso setame hong chatai kedam un-elo pulo. Ante nangli ni ke bang kave ahut ke, ante nangli seta lapu lang un ma? Oh, lang unlo, hula dak pen ke la thurun-edetlo mati. Anke la bang ave la ni ta chongda dun nangkokpo. Ke la chongda dun juju lote kiru kethai angton. Ke neli dak klem unlo he. Te nangli chor abang ave pu ke komantu pensi kedamlo? Arni ding-olo, pining si dam nang chiklo jon phli bak dopo. Alangli ladak sitame, alangli kong-er sitame dolo. Anke laphan ta langpon nangkoklo, anke la lokhai atum ta keso pu mat mati. Lasi chongda dam nangkoklo. Te alangli ke nanglitum la hem non kechikim bom abang ke ahi kaprek pen nangli kerap pon lapuson kethekdun long do ma? Ave, kerap abang ke neli thekdun longle. Ako rap ta nangrapdun abang ta ave bo. Alangli chongdat pen lok si hem chikim. Lapen ladak pu keso ta kachelang. Ante nangli ahin pen kejutsi abang ke nang-arju pon lang, nangli kethe keding atum aphan labangso kerap chohangdunji ma? Nangli lohai keso ajoine. Chohangdun ingtungduk mane lahai lo hai sitame nangrap abang jongsi do pulote nane nana sitame chelang ponthupo pulo, anke non ke tangka sitame kadore pen masi chelang pon thekthedet lo. Lasi kethe ding atum sitame lapen EM CM atum sitame kanghon kangjinso pen nangrap asonte mesenpo pulo, ning arongpo pulo he. Lapen mo pen nangli ni thanlo nala non education EM Richard Tokbi pen ke kachepho dolo pu alam aputhak ke nangli alangli ahin pen ladak nangkehumridun lapen nanglitum aphan birta nangkache-en lapuson doma je, neli ong memucholo ma, memelang ma pu aputhak nangcharjudun doma? Thangta ave khobor na. Dak Dolamara bojar along hangke atum aphan poisa keron heihei ta do. Lapen dak tahai abirta nangkache-en ave ma vangve ma? Vangve dak ke. Non alangli hopo aron lo kesodet abang aphan ke sekai si ta nangpalililang ma? Ek toka ta nangpipe. Nangpipelang dei. Arjudun longle dei. Te nangli ahin pen labangso aputhak kopilo puji nangli dak pen choningridun thujilang ma? Oh, choningridun lang pulo mane nangrap asonte mesenji pulo he mane la hem sitame jo, anu jokon tame tangte lang, lahai sitame nangrap asonte pulo. Nanglitum la sorkar pen hemso longdun ma? Long-un dei nelitum ke. Nanglitum la Orunodoi longdun ma? Neli abang ke longdun non het lang, chiklo jonni ni si dolang hai. Labang mate nangjokpi ponvek tha pusi. Hu long ke long ke long la Orunodoi abang ke. Komatlo dak nanglitum along social worker lapen BRCC atum abang ke? La, neli lok hai. Dak Sunil. Sunil Ronghang. Ante nanglitum pen ahin pen lahai keduk kesung kaiketa alanglitum ke chinilo tahai. Lasi lahai keduk kesung kapaklangji kethe keding atum aphan athengno keponji aphan social media atum mate Duarbagori Press Club media atum ta vang ma? Vangvepin la. Alangtum ahin hoi pen nangkejapon ave ma? He ave. Dak nangkehumri ave. Ave. Non nangli henlo first lo dak nangkehumri lapuson media atum sitame lapen kethe ding atum sitame nanghumri ve penang lasi alangli. Lo first lo dak APHLC pen nangkehumri chenglo. Si abang ke choro lo lason nangkehumri thek apot. Ta. Neli labangso achatai along pen neli Duarbagori APHLC IT cell ahin pen Education EM Richard Tokbi aphan kejongdunji ke lapu henlo. Ladak Malasi Sarthe Kro amekar Relipson Ronghang alangli Richard Tokbi ahok pulo. Alangli keso ningkan pho nangkechoklo. Bonta alangli pini an sitame alangli akengpak ta nangbibe lapen alangliphan keso dovai imubak biji hongbak aphan anta sekai sita nangpalelelang. Labangso aputhak neli labangso achatai along pen nanglitum rat aphan nangpaklanglo. Lapen nanglitum aphan nangpachinilo. Nanglitum langtha. Neli labangso achatai along pen Education EM Richard Tokbi aphan kipuji lapen kejongji abang ke laphanlo, nanglitum kadokave Karbi arat atum an sitame nanglitum arjutha. Non kikhibom Education EM Richard Tokbi alang ke aphrang ke alangli KADA pen kethursi kachepahai abanglo. Lapen labangso KADA pen kethur ahut ke alanglitum kapahaidun atumlo. Lapen alangli halabangso ahut alam chak ke itum jongsi don poriar angbong jongsi pini council along kethe keding mandunlo pangte sakuri pen chenglok lapen kereng avarsai lapen sungdet boidet ahut lahai kadokave ta ilitum kacherapji aphan jakong longpo pusi halabangso ahut aning pirung ponlo lapen laso ateng pensi cherapdunlo lapen alang methang hopo Relipson Ronghang alangli methang a-osa aphan chemathadunsi aporiar an aphan chingki chethansi halabangso aningkan pen pahaidunlo. Sitame bangso alamthe kipu ason athaksi langbiso a-ok, langbi kethe longlok pulo tangte langbiso aphan tingni bup pu ke la Education EM Richard Tokbi henlo. Pini neli labangso achatai along pen jongdakji. Alangli non APHLC amonit aphan BJP anat kevanji aphan kenamtap lapen poisa kepitap atangka kedo lapen hithi borvar along kepithap lapen keronthap atangka kedo. Bonta amethang chephovek alang methang hopo apok aphan keso adim pen barpi barso anta dam un-e lapuson akeduk kesung ahut sitame alangli sekai isi ta pipe. Bonta non Richard Tokbi keklemthu abangke alangli methang jongjong ale aphansi alangli chemathachot. Amethang party ale kachepatheji aphansi APHLC amonit aphan namsi amethang achamber along tangka ronlo. Lapen social media Facebook achatai along alangli party ale chepathelo. Lapen alangli hithi borwa along tangka ronlo. Jongsi la-an atangka ronplup, piplup, dorplup, la-an atangka jongsi ke-ong pulote, nangli methang ahopo, amethang adim pen barpi barso dam un-e pin an, la-an akeso aphan nangli raptha. Lapen nang labangso akeso kemedetji aphan selangtha. Nang methang ahopo cherap nangpo. Nang rap un-e pu pu un-elo. Nang tangka dosi social media Facebook along lapen hithi borwa along la methang achamber along monit aphan kenam, monit aphan tangka kipi, tangka keron, nang methang jongjong ale aphan klemchot lake hingno. Lasi pini neli Duarbagori APHLC IT cell ahin pen Education EM Richard Tokbi aphan labangso achatai along pen jongdun nangkoklo. Tangka do pusi social media Facebook along nangli monit atum aphan keron lapen tangka kipi, lapen nang methang achamber along anut anut aphan tangka keron, lapen hithi borwa along anut anut aphan tangka keron. Lapu-an atangka jongsi nang kedo pulote, pini nang methang chephovek lapen nang methang ahopo aphan, Rilipson Ronghang aphan labangso keso rap un-edetji aphan tangka ave pu lake pu athai avelo, lapen tangka dolo. Apotsi tangka dosi monit aphan kenamlo, lapen hithi borwa along tangka poisa keronlo. Duarbagori along nanghin pen BJP mass joining akror akror kaiketa padamlo. Lasi nang along tangka ave pu maduta lake kroi un-elo. Nang tangka do abang nang hopo aphan cherapvek nangji pusi neli labangso achatai along Duarbagori